Paris is calling. Cure Tiffany ide u Pariz. Znači, vi ne razumijete, mislim da nikad nisam pričala o tome, ali vi ne razumijete koliko je meni Pariz onako poseban grad. Ja nikad nisam bila u Parizu, jer sam imala jedno pravilo. A to pravilo je bilo, kad nađem srodnu dušu, on će me voditi u Pariz, kao skupa ćemo ići u Pariz. Tiffany je odrasla i shvatila da je njoj mama srodna duša i da je mama ne može pokvariti putovanje u Pariz. Glava ne znam kad me zadnji put toliko boljela. Znači, jedva pričam. Imam džombe, ovu torbicu, obukla sam ovaj šuškavac koji mi je iskreno prefora. I imamo ove naočale, moj fashion odabir. We have croissant. Chin bitches, we're going to Paris. Ljudi, pogledajte doslovno red. Ja sam spravila cijelo vrijeme. Uglavnom, Uberu smo sa nekom ženskom koju smo poznali. Ja i mama idemo malo razgledavati. Prvi dan nam je, tako da vas obavještavam di smo. It's very beautiful here. Uglavnom i dalje se šećemo. Ovčica i njezina majka. Došli smo na ovaj bus. Hop on, hop off. Idemo sad trenutno istražiti malo Pariz ko pravi turisti. Ne možete čuti, imamo predobru mjuzu, francusku. Plan nam je da sad trenutno malo razgledavamo i slušamo o povijesti cijeloj Pariza. Trenutno je 4:47, još nismo niš jele, ješamo. Croissant, oui, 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 baguette. Došli smo u ovaj restorančić. Miška nije oduševljena s ovim restoranom. Baš i nisam izbirljiva. Ja sam naručila nekakvu hobotnicu. Malo smo umorne. Ići ćemo poslije ovoga u sobu i napraviti plan za sutra. Sauna, ona turska. Da. The lighting here is very good. Yeah? Yeah, I look like Mona Lisa. You look very gorgeous. Heizung neben dir is very hot. Naručili smo creme brulee. Istestat ćemo pa ćemo vam javiti. Kao što možemo vidjeti, Miški meni je bilo top. Keve mi bio mi je dobar. Odlepila sam. 10 od 10. Imao je nekakav cimetić unutra. Mama kad zove tatu. Idemo sada do hotela. Pretty. Ne, još! Još! Lijevo! Evo mojih brojeva, 77777. Ćemo vidjeti fitness kakav je. Oui, oui. Comment tu t'appelles? Michel. I smell saunas. Fitness, a club. De cool. It smells divine. Here we have Zumba class. Okay. Le 3, après le truc, c'est le tout fort. Le 3, c'est le Michel. La zig, la pod. Idemo sad raditi plan za sutra. She was a bit hungry. Bonjour. Come in, come in. This is my outfit of the day. Paris outfit. We love it. Znači, doslovno ću se preseliti u Pariz koliko mi se sviđa ovaj grad. Sve je toliko estetično. By the way, nisam vam rekla. Pogodite ko je dobio ženske dane. This bitch. 5 dana mi je oranila. Mengica mi je trebala doći nakon putovanja. And we have from my cameraman. Oh. Let's go. Došli smo u Marliju. Nekim ćemo smisliti. Situacija je da se meni i Miški ne da čekati u redu, da idemo pogledati Mona Lizu i sad ne znamo, možda nećemo danas ići nego neki drugi dan, ali mislim Mona Lisa se treba vidjeti jer sam u Parizu, ali mislim da ćemo ići neki drugi dan. Mason Pearson? To. Ne. Oh, they have Bottega bags. Nećeš me u košari porat. She's my manager. She manages my stuff.
Smo trenutno ovdje. Toliko su mi slatki ovi stupići. Koliko košta vaš outfit? Bitch, you look so sexy. Malo pješačemo za promjenicu. Because 10.000 koraka trebamo nabiti. We are healthy queens. We walk, we don't drive. Došli smo do druge lokacije i doslovno opet je red. Na šta mi čekamo? Cure, čekamo za personalizirani češalj. Zadnjih 20 minuta. Nema šanse, ne čekam 2 sekunde neke gluposti. Ako nešto mrzim u životu, to je čekati. Miška voli brbljati na mobitel. Četke su naše. Znam da sve cure uzimaju one ruževe personalizirane. Melem, šta god. Ja to iskreno ne stavljam na usta, tako da malo smo se sjele. We have these ones. Miša, gdje idemo sad? Champs-Élysées. A nabijamo te girl korake. Da možemo jesti na večer. Da možemo na večer jesti. Kujiš, ako danas smo već napravili 10.000 koraka i nastavimo raditi, to nam se onda prebacuje na sutra. And that's girl math, jer sutra onda možemo manje hodati. Ovaj mobitel mi je crko i sada Miška ne želi pričati sa mnom. Hot dog! Kako se osjećamo? Umorno. It's Stanley! Došli smo jesti ovdje. Cure, mali review današnjeg dana. Ja sam iscrpljena. Ako vam treba vodič za Pariz, javite mi se, zato što sam ja ovaj Pariz naučila od jedne točke do druge točke. I know everything. Više se ne osjećam kao turist, osjećam se doslovno kao vodič. Tako da znate, mislila smo ići na koktelčiće. Your girl je umorna. Tako da to bi bilo sve za današnji dan. Treći dan Pariza, ovo je mali outfit check. Ja ne znam kako vidite. Ovo je outfit za danas. I love this outfit. Zapravo volim sve outfite koje sam ponijela sa sobom, jer sam ih smišljala. Vidimo se kad izađemo iz stana. Ja i Miška ćemo vam napraviti opening naših personaliziranih češića. Ovdje piše Tiffany, uži zapakirano. Very demure. Ovako smo dobili. ASMR. Ovo je od Michelle, vidite, piše Michelle. Ovo je moja. Vidite, Tiffany. We're so chic. Ovo vam je Miškin outfit. Oh, very demure. Very mindful. Karete. Oh shit. Red je za ovaj kafić, restoran Karete. Tako da ja i Miška sjedimo pored u kafiću. We don't have time to wait in line. Kavica s kapućinom. Dava? Comment ça va? Ça va bien. Od hotela do ovdje smo imali nekih 15 minuta pa smo se prošetale. Da vi znate kako je vaša Tiffany procurila. Znači mi smo morali se vratiti u hotel jer moji ženski dani su malo bili obilni. Išli smo popit kavu ja i mama. Mi hodamo, ja u jednom trenutku osjećam slapove Nijagare. Onda smo došli doma, oprala sam se i sve, tak da sad smo spremne za nove avanture. Miška! I dalje se šećemo, jako je vruće. Ja trenutno imam 3 sloja na sebi, not good for me. We are going to Lafayette, Belgrade. Ko je to? Council for the Defense of Louis. Mama. Po njemu je bulevar. Po horoskopu strijelca. The diva in her castle. Nema to od žena. Mama je uzela juhu od luka, a ja imam picu. Sad idemo u kvartu od Picassa. To je bohemska četvrt, romantični dio Pariza. Njega. Ja. Znači, ako nešto ne volim, to su stepenice. Baš ih dosta ima. This is not for me. Give it to me, give it to me. Creme brulee da probamo. And we have Coca-Cola Zero. Ove žene ovdje u Parizu daju toliko lijepih komplimenata. Da, stvarno, samo su nam žene davale komplimente. Ti ćeš bolje. Uvijek cijeniš više kad ti žena da kompliment. Danas mi je jedan Uberis rekao da mu je jako lijepa moja kapica, tako da... Lagao je. Nismo se nijedan još posvađale. Ovako nam je trebalo, ovako malo smo tenzije sad osjetili kad si me pritiskala na kavi. Znači, nema nikog ko nas može razmrdati, eto.
Istina. Here we go, da. Miška voli svoju bijelu kafičonku. Ne, ovo ti je za jedan da se staviš. Ona nema prsten, on ima prsten. Mama, sedimo tu, pijemo naše buži, vinčeko i pingabu, čopići. Volimo dan završiti sa vinom, ali svima kažemo da nismo alkoholičari. Rise and shine. Probudile smo se, ja sam trebala obaviti nekakvo slikanje za ove ogrlice. Tako da idem se obući pa vam dođem pokazati outfitić. A sad gledajte ovaj lijepi outfit. Ovo je mali outfitić za današnji dan. Imamo ovu majicu I Love Paris, prefora rukavice, torba, čizmice. Idemo u drugi hotel do nedjelje koji je sa druge strane rijeke Seine, tako da ćemo biti bliže Eiffelovom tornju s one druge strane. Sad smo doslovno bila onak 2 minute udaljene od onih poznatih stepenica gdje muškarci vole zaprositi svoje ženskice. Naručile smo kavicu. Ja sam naručila nekakvo pecivo sa šećerom i s nutelom. Tako je kalorično, ali iskreno fino je. Došli smo do Luksemburškog parka. Fuj, smrdi po govnima, iskreno. Mislim da je to neka kanalizacija. To se kako smrdi. Kako ljudima tu ne smrdi. Zrigat ću se. She's living her Emily in Paris life. Bože, koliko je u ovom Parizu sve tak nekak lijepo. Kao curačan pričamo I love Paris. Idemo danas na večer u taj neki Coco Bokoko. Znate šta, neke stvari si ostavljam isto i za sljedeći put. Cure moje nismo išle pogledati Mona Lizu jer je bila tolika gužva. Ne znam uopće hoćemo ići pogledati, ako ne sad onda sljedeći put definitivno. Malo sramota da smo u Parizu i da nismo išle vidjeti Mona Lizu. Sad smo došli u novi hotel, mislim da vam to nisam snimila. Jer cijelo vrijeme snimam s mobitelom, snimam s kamerom. Sve to radim tako da sam moguće i zaboravila. Nismo išli ni u Gigi jer smo bili u Dubaju u Gigiju. Iskreno hrana u Gigiju nam je bila teški bullshit. Atmosfera je dobra, ali hrana je bila onak teški bullshit. A mi sopići smo više ljudi od hrane. Ovo je takav zeni vibe, iskreno. Imamo crkvicu Notre Dame. Htjeli smo se sad u ovaj neki kafić koji ima prefora ovaj zid. To ćemo nešto popiti. I onda nastavljamo svoju pustolovinu dalje do Vintage Stora Nuovo. Došli smo u neki Vintage Store. Jer sam imala želju doći malo po Vintage Storevima i proći. Ali ovaj nema baš nekih stvari. Nalazimo se u ovoj ulici gdje su svi vintage dućani. Ovaj Vintage Store nema ništa. I Miška je izjavila da joj se baš gade Vintage Storevi. And I'm pissed. I have my manga. Upijam ovaj grad kroz ulice njihove. Kao kad bi mi znali da se ovdje nalazi Jacome Dreyfus ili Isabel Marant. Isabel Marant. Ja i mama smo slučajno došli na neki kafić koji je zapravo napravljen za učenje. Ovo je ko ASMR. Trebamo biti jako tihe jer ljudi ovdje uče. Amazing. Sa zove oat milk. Yeah, I love oat milk. Pa uvijek pijem oat milk. Ja bože bitch. Taste fucking taste. Nije dobar jer je tebi dobar. This is my fucking new Chanel. I love it! Spremili smo se, idemo na večeru u taj Coco. Zanemarit ćemo nered iza mene. Uzela sam si ovu torbicu, ovu suknjicu koja je kao crna, ovdje ima čipku. Imamo brale sa čipkom. Uglavnom, ovo je outfit. Javimo se kad dođemo do restorana zato što već kasnimo. Miška se sjela pored mene zato što jednostavno ne voli biti predaleko od mene. Nasuprot mene je bilo predaleko, tako da sjedimo jedna pored druge. Sam naručila neku piletinu. Nadam se da će biti dobro jer ja sam jako veliki picky eater i zato ja ne idem po fancy šmenci restoranima jer nikad ne mogu naći nešto što ja volim. Ovo je najloše kuhati. Ovo je super za ljude koji dođu u restoran i ne vole pričati. Idemo sad do hotela.
stižemo u Evo. Zagreb. Rise and shine. Novi dan, novi outfit, novo snimanje vloga. Ovaj hotel mi se iskreno baš ne sviđa. On nam je bio blizu Eiffelovog tornja. Tu cijenu koju smo platile, bila sam u puno boljim hotelima, iskreno. A ja jučer kad smo mi došli doma, ja sam popila jedan skinny beach, mene je to okrenulo. To je doslovno efekt kada dugo ne izlazim van i ne pijem. I onda popijem jedan skinny beach i ja sam zakucana. A dobro, možda zato što imam i ženske dane, pa me onda možda prije. Oh la la. Napravila sam malu štetu. Sad smo došli u Alaju. Trebamo još ići do Louis Vuittona. Idemo napokon na kavu. 14:14 je, što znači ja i dalje nisam kavu popila. Krenule smo i bile smo kao idemo prvo na kavu. Ali na kraju smo svratile do Valentina, do YSL-a, pa smo se u YSL-u zadržale. Danas je više onako chill day. Kao vidjeli smo se, ok, nismo bile u muzeju, to me iskreno malo bode. Bila sam u Parizu, nisam vidjela Mona Lisu, a onda opet si mislim kao ići doslovno za 2 mjeseca opet u Pariz i da ću ići. Oh, she made a purchase also. Napokon smo sjela na kavu u 3:30 tek. Da, rezervirali smo za večeras verde. Miška je naručila healthy shit falafela. Sa humusom? Imam tu neke... Truffle ham. truffle, like tartufići, sir i ham. Spremile smo se za večeru. Idemo danas u restoran Verde. Imamo ovu haljenicu, štiklica, torbicu, by the way. Pogledajte masnicu. Au revoir, salut. Pogodite šta danas ne kasnimo. Htjeli smo ići na rooftop snimiti jedan TikTok koji je meni bio presladak, ali osvjetljenje nas nije služilo. Uglavnom, sladak je. A rekli su da smo prerano došli, ali moraju izaći u susret, tako da idemo mi sad pogledati što ćemo mi jest, pa se ja javim sa hranom. Ja sam naručila neku baby chicken sa tartufima, a mama ima pizzu s tartufima, imamo jedan french fries. Bon appetit. Naručile smo creme brulee, nešto sa bananom i biskvitom. We have unboxing. Alaya shoes. Oh my god, burgundy. Mali update tiš dam, došli smo doma. Idemo sada... Bilo mi je top, snimala sam. Bilo nam je super, ali smo jako umorne od ovih dana i našeg pješačenja. Idemo se sad spremiti za spavanac, jer sutra se vraćamo. Bonsoir, madame! Good morning, prasica. Mi idemo popiti kavicu. Danas nam je zadnji dan. Avion nam ide u 6:40. Da ćemo ići do Eiffelovog tornja, a još malo se poslikati. Let me tell you something. Let me tell you something. Oh yeah. Oh shit. Parisian girls. Ne znam cure kako vam, ali meni Pariz baš lijepo stoji. Hvale sam na svijetu. Imamo kavicu. Oh, što je lijep Eiffelov toranj. Kisi, prasice.